Tëëkɛ ciek mi ci dap kɛ cuɛɛk. Lual kɛnɛ däman ni Duɔth. Duɔth ɛ raan. Kä ci Lual cɛ ben raar ala thɔl. Ci manɛ lar i̱ ca Lual bi yäk ce̱tkɛ min la latkɛ na. Ca yaŋ cu näk kɛ kui̱dɛ. Kä ca Lual moc kɛ dueli tɔt kɛnɛ cak ti mathɛ. Cu man lɛ dap kɛ gaat ti kɔ̱kiɛn. Mëë ci Lual ku di̱t, ci gua̱n lar i̱ bi Lual kuɛn. Kɛ ɣöö mi cɛ kuën bi naath li̱w kɛ kui̱dɛ. Cu gua̱n gaat mani Lual jiök, wiaa go̱o̱rɛ dämuɔɔr ciek. Ciɛ mani Lual, kui̱c kɛn ɣöö Lual tëëkɛ puɔ̱ny raan ji̱ guɔ̱p thɔl ɛmɔ. Pecdɛ ciek kuɛnɛ ba la̱th duel kɛɛl kɛ Lual. Kä bi Lual ɛ kac ɛ bi ciek li̱w. Ba ciek ben col kɛ ɣɔ̱k. Nyɛ cuɔl ci man li̱w. Kä ci gua̱n kuɛn kɛ ciek mi dɔ̱diɛn. Ciek ɛmɔ la mocɛ ni gaatkɛ. La kämɛ ni nyɛ cuɔl mi tɔt. Cäŋ kɛl cu ciɛ mani Lual cikɛ nyiman nyɛ cuɔl ci kɛnɛ ben lar kuën. Cu man nyal lo̱k kɛ ɣöö cɛ go̱o̱r ɣöö bi nyaadɛ li̱w. Cɛ gua̱n nyɛ cuɔl jiök i̱, thöpni nyɛ cuɔl. Cu gua̱n rɔɔdɛ mat thi̱n kɛ ruac ciekdɛ. Kɛ ɣöö wut la liŋ ni ciek te kudɛ. La pɛlɛ gaat mi ci mandiɛn thil. Cɛ nyɛ cuɔl jiök i̱ ba ji̱ dhil kuɛn ɛ Lual. Ci nyɛ cuɔl lɔcdɛ cu jiäk. Kɛ ruɔ̱n wanɛ ba nyal mut. Kɛ wäär mëë te nyɛ cuɔl ni̱n cu man nyɛ cuɔl ben kä jɛ rɛy läkä. Cɛ jiök, nyaadä ci nɛn ɛ jiäk lɔcdu. Cu diɛɛr bä ji̱ luäk. Cieŋ in ba ji̱ mut. Cu nyiri wä thol wä rɛy ruɔ̱ɔ̱p kä bi rɔɔdu moc kɛ nyɔt. Bi nyɔt bi kɛ nɛn ca kä waŋ kä ca kä yɛn. Bi rɔ kap nyɔt da̱ŋ ŋuan. Bi kɛ yɛn rɛy tɔ̱ɔ̱ŋ. Kä bi tɔ̱ɔ̱ŋ ɛ tɔ̱ bi kɛ naŋ dhɔr cuaadu. Mi ca ji̱ thiec kɛ kui̱ tɔ̱ɔ̱ŋ, jiök ni kɛ mi cien kɛ naŋ, cien gatdun bi kuɛn. Mi ci cop duel cuaadu bi mac dɔp kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Kä bi nyɔt lath ji̱ mac kɛ gua̱a̱m mi tɔt kɛ ɣöö bikɛ kɔ̱a̱c. Mi ci thɔɔl nɛn duecɛ kɛ nyɔt tɔ̱, ɛmɛni mi ci loc duelɛ. Inɔ bi ɛ nɛn min bi lat. Run waŋ ci nyɛ cuɔl ɛ lat mi ca lar ɛ man. Mëë cɛ cop dhɔr cuaadɛ ca jiök i̱ päl tɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ lo̱k. Cu man Lual ɛ jak ɣöö bɛ tɔ̱ɔ̱ŋ naŋ duel kɛl kɛ jɛ. Mëë cɛ cop duel cu nyɛ cuɔl cɛ mac dɔp. Kä cɛ nyɔt cɛ kä waŋ. Cu thɔɔl ku ben i̱ kacɛ nyɛ cuɔl. Cu nyɛ cuɔl ɛ duec ɛlɔ̱ŋ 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 kɛ nyɔt ɛ tɔ̱. Kä cɛ loc duelɛ ɛn thɔɔl. Kɛ gua̱a̱th tɔt ci thɔɔl luny jɔk. Cu nyɛ cuɔl ɛ duec ɛ nyɔk. Kä ci thɔɔl loc duelɛ. Dɔ̱diɛn cu thɔɔl ben raar. Kä ci nyɛ cuɔl ɛ duec ɛ nyɔk. Cɛ cu loc duelɛ. Kɛ ŋuandiɛn kɛ wäär in di̱i̱t cu thɔɔl cɛ guɔ̱pdɛ thɛr. Cɛ ben raar ala raan. Wut mi dɛɛr mi gɔaa mi bäär. Cu nyɛ cuɔl dual. Cɛ jiök, a ji̱n ŋa? Cu raan jiök, ɣän Lual. Aŋa jiök i̱ duecä? Cu nyɛ cuɔl a jiök, aŋu kac na? Cu Lual wee, kɛ ɣöö cien kɛ nhɔk. Cu kɛ ruac Lual kɛnɛ nyɛ cuɔl, ɛmɛni bak ɣɔaa. Kä man Lual cɛ ji̱th ɛ la̱th kä bap liŋɛ kɛ. Run waŋ ci nyɛ cuɔl ben raar yiëë jɛ duel. Cu ciɛ mani Lual ga̱a̱c kɛ nyɛ cuɔl kɛ ɣöö ka̱n ɛ cam ɛ Lual. Kä nɔ la wee duel cɔaadɛ. Kä dual na kɛ min bi tuɔɔk kä jɛ. Kuc kɛn ɣöö yi̱ guɔ̱p thɔɔl ɛmɔ Lual ɛ raan. Cäŋ in ci nyɛ cuɔl wä ret cɛ ciɛn tuaydɛ thiec i̱ ba ta̱th duel. Cu gua̱n lual ɛ go̱o̱r i̱ bɛ ba ciek lual ka̱m däman lual. Cu man lual ɛ lo̱k i̱ jɛn i̱ mi ci lual ciek dhi nhɔk ɛ kɛ cieŋ kɛɛl. Mëë ca duel yɛn thuk kɛ lätni ca wi̱c diaal cɔl. Amäni ciɛ mani nyɔ̱th cuɔl. Kä ca thɛɛk näk. Cu lual nyɔ̱th cuɔl jiök i̱ ba liɛth kɛnɛ giɛɛk la̱th thi̱n. Cu lual nyuur kɛ ciekdɛ rɛy giɛɛkä. Cu lual guɔ̱p thɔl indan cɛ thɛr. Cɛ ben raar ala wut mi dɛɛr mi gɔaa mi bäär. Cu nɛy diaal ga̱a̱c. Kä ci man lual cɛ tɛth. Cu lual cɛ man jiök i̱ ma cu tɛth. Ɣän gatdu ni lual. Cu naath ku ko̱o̱k. Ɛ ci lo̱c naath tɛth. Cu nyiman nyɔ̱th cuɔl cɛ wee lual ɛ cɔwdä kɛ ɣöö kɔn ɛ go̱o̱r ni. Cu man lual ɛ lo̱k. Mëë ci gatdä kɔn lo̱k. Cu lual cɛ ciekdɛ nhɔk kä tekɛ kɛɛl. Cu lual cɛ cu loc rɛy guɔ̱p thɔl indan. Cɛ riŋ kɔɔr nyiman nyɔ̱th cuɔl. Kä ci nɛy diaal rɔ bar kɛ lual. Amäni walɛ ɛ jɛn mi luɔth kɛ lual di̱t.